right, as e be our Friday things and our viewers day be this. Oh, yeah. You know, our viewers day, the day for all of una wey dey watch like this, like this. And of course, your boy Ogbolo, na him dey on top the whole thing like this. Bala, Bala. Okay, why she shout? You get what kind of shout she shout? She chop prize. She chop prize, abi? Okay, and of course, my guy, my G, DJ Easy Beat. Hello, you. You far too kind. All right, wetin happen today? No, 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 EJ, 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 EJ. I don't see the question. I got like this finger wey dey always do like this, Easy Beat. You never say talk wetin this finger mean. You know that part when you do like, ah, my guy, man, don't try me, man. That one dey fear DJ. Guys dem wey dey play guitar. Guys dem wey dey play keyboard. Oh, they dey do things. They dey do things. They fit dey threaten babe like this now. Get got chuck, eh? Because bad guys like this. But anyway, ladies and gentlemen, una welcome to the late night show. And of course, as usual, we dey here to make sure say everybody dey very, very okay. Na Friday P be this one, and we wan carry the whole thing dey sail. As usual, na for una we dey do this one. Today, we go read tweets dem plenty. We go read tweets and, of course, do our, you know, video things. And of course, as usual, some kind very, very important informate we go now give now. No be koko of the day, just some kind pointers to just make, you know, to help you become better person, you know, for life. So not just about laughter, we do also make sure say everybody dey very, very okay for the mental things. All right, so, Easy Beat, Yes. Our pose. Yes, yes, our pose now, our pose now, okay? So now we'll do our pose and the models dem wey we be. You know, see my skinny jeans. I feel serious. They do that thing. You got it like this. Just serious. No worry. By the time the endorsement don come, eh? Serious. If endorsement come, please, we dey do endorsement. Endorsement, it shall follow us. Easy be say amen. Amen. And from the right, left, everywhere, north, south, east, and the west. Amen. Endorsement come to us now. Come to us now. Amen. Even if na mosquito coil endorsement. No, I mean, no, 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 no. Easy Beat. No, calm down. They carry 15 million give you for mosquito coil endorsement. Well, actually. Actually, wetin? If I hear, they dey talk anything. You know say mosquito na one of the biggest problem for this country. Where you say malaria dey come from? When they say Africa, malaria, one thing, one thing, one thing. Like this. Eh, na. Only you all the same, say, man, seriously, I'm ambassador for mosquito coil. You die here. Anyway, all right, so we dey come back now to launch our pointers. Today we go talk about how to never give up. How to never give up. Easy Beat. How to never give up. How to never give up. So Easy Beat, can come out, we come back now, and we'll start the entire show sharply, sharply, sharply. On the wheels of steel, at the night father dey on the chair of the late night show. Cheers. Yes. Easy Beat. Yes. Easy Beat. Oh, yeah. Oh, yeah. Easy Beat. I want make you sing one song for me now. Song dey come. You go sing the song for me now. Who play this thing when I was doing you? You know, Benin song, how you wan sing? No, no be Benin song. Benin song no get this thing. Wetin you tell me? Oh, yeah, yeah, yeah. Ah, no be this thing. Ah, they no dey play this one for that one. They dey play am, Joe. No, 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 no. Let go. Let go. Ayomoku amuge nibio e. Oh, yeah, man, oh. Irio e, oh, yeah, man, seven, oh. Let go. Why you dey happy? Say it is. You dey try sing Benin song with swag. No, na swag. Na what for you? Oh, it's better with your wife. Oh. Yeah, sing your song. Who? Your village. For my village song. Yes. I get one. I know one of our village song. You get one particular one. I try remember. Yeah. Before the show end, remind me. Surely. I go remember am. Hi. Actually. Okay, make we all leave am there. Make I no waste time. Actually, you know, based on say some kind things. Easy be sing Sean Tizzle. Make we try play am. Sean Tizzle. Which Sean Tizzle? Let me be the. See, every African suppose sabi this thing. No, I dey tell you, funny enough. No be joke o. No be say play DJ, DJ, play DJ every do time. Keyboard, so, play. When we dey play our things, you understand? Now we get am. You be suppose dey dance cultural dance for here now. Dem suppose tie you leaf for body. You come outside, you do, "Hey, all right!" You get like, you just dey play this way you like. You no dey play rhythm, you no dey sing, you no dey do anything. No worry, I go play rhythm for you now. You come out here, come dance. Come dance with flower. You dance Atilogwu. Okay, how to never give up. All right, how to never give up. And Easy B, I need that rhythm for the background, okay? At the night, I don sit down and wan share brain, okay? And at this point, I'll comot my glass for eye just to make sure say everybody see me clearly, clearly. Now, quickly, how to never give up. One way or the other, different, different things, especially if you dey for this particular side of the world, you go encounter different, different things dem wey go dey make your mind dey choke you, wey go dey make you wan give up on different, different things dem wey you don chook your hand put. Whether na relationship, whether na hustle, whether na for life, for everything, or anything at all. One way or the other, you go always encounter things dem wey go make you wan give up, wey go make you wan stop to dey pursue that particular hustle. But one way or the other, na only for those people dem wey don decide say, "I no go give up," na im no go give up for the whole P. All right, so today I wan talk to you about some points wey go make you, you know, ginger yourself not to give up, not to throw in the towel, like oyibo go talk am. You say when you don throw in towel, that means say the whole fight don finish. Life itself na battle. Life itself na journey. Life na marketplace. You no go ever stop for one place. You got to dey continue to dey move. Na who give up for road, na im don mess up. No be who fail, you know. So today, some points dem dey wey I wan follow una talk on how to just dey keep to dey ginger yourself so that you no go ever give up for anything dem wey you don chook your hand put. And the first one I go start with today na develop a more positive attitude. Develop more positive attitude. Some people go say na optimism. Na im oyibo go to call am sometimes. Na mean say you dey always expect good thing to happen. You dey always expect very making sense things to happen. One way or the other, you go always encounter things dem, you know, wey go wan make you dey reason negative way. But somehow, somehow, you go always try to teach yourself to learn how to get positive attitude for anything at all. Na mean say you go dey expect good things to happen. Always expect good things to happen. Carry that mindset for head, say good things are about to happen. Good things will happen for my life. Good things will happen for my business or for my home. Always get that mindset, say good thing dey come. Because as human beings, the way we be, most of us don't know say our spiritual side na dey control our physical. And for most of us, if you reason and go very, very deeply, those who dey very, very spiritual go understand say physical things go always die comot, but the spiritual go always remain. Na im mean say the spiritual side na im get more strength pass the physical. But most people dey always operate for the physical more than the spiritual, and e no make sense like that. That's why you no suppose dey allow anything wey dey around your environment on the physical dey affect who you be in the inside, wey be your spiritual. Largely, everything dem wey you dey always think, everything dem wey you dey always imagine, somehow, somehow, they dey always come to pass. So if you carry fear for your mind plenty, plenty, the things dem wey you dey fear the most fit happen for your life. And at the same time, if you dey carry good, good things for mind, those things dem wey you dey reason wey be good, good things fit still also happen for your life. So na your decision at the end of the day. So the first point on wetin you go need to do not to give up, the first point, develop positive attitude. Expect good things to happen to you. Expect positive things, wonderful things, beautiful things to happen to you. And of course, somehow, somehow, based on the equation of life, good things will start to happen to you. All right? So, that na the first point. Second point now, learn to embrace change. Learn to embrace change. Very, very importantly, most of us no know say, most of us don really reach one point for our life where we dey reason say, come, e be like say things no go just change. The earlier you understand say change na constant thing, the earlier you understand say change go always happen, change go always be. You know, change must happen. Somehow, somehow, some things go just change somewhere. Also, you at the same time, ready say things no go always remain the same. Make you always ready for your mind, say, "Okay, come o. No be as our papa dem do am, e must be. No be as e be before I meet am, na so e must be." Embrace change. Try to live with change. Try to understand say, come o, everything dey subject to change. Like oyibo go talk. Na im be say, somehow, somehow, nothing go remain in the same position. Somehow, somehow, if you wan make move for life, things got to change somewhere. So you go need to learn to embrace change, so that when some things happen for your life, e no go be like surprise. Or when some things happen for your journey concerning life, e no go be like surprise to you, because you don already first get the mindset say things fit change. You understand? Because most reason why some people dey give up na because change come somewhere. Change just hit them somewhere. Something just change. Dem come dey say, "Oh, why e be like this? Why e be like this?" One challenge just hit them somewhere. The thing just come dey make them dey feel say, you know, wahala don too come, so dem no fit give up. Dem come give up. Dem no fit continue. Dem come give up. You know, but the earlier you understand say change na one thing wey must happen. Change must happen. Sometimes some bad things dey happen for good results to come out. So no be everything wey no too sweet you for mind dey for bad thing for your life. Some bad things go happen wey to you na bad thing, but for God or for the universe, na something wey dem don already put in place for you to reach your next level. All right, so no always think say things wey happen for your life wey no too make sense suppose come finish you. No, sometimes they happen to make you better person. So always embrace change, embrace change, learn to embrace change. All right. So number 3 point on how to never give up. Number 3 point, learn from your mistakes. Learn from your mistakes. Sometimes, like I talk just now, no be everything wey happen for your life happen to you because, you know, na reason say make at that point you got to fail. No. Sometimes some mistakes dey happen for you to become better person. Some mistakes dey happen for you to learn from. No be every mistake. Always ask yourself that question. For this thing wey dey happen for my life right now, or for where I don find myself right now, for this situation where I dey find myself right now, wetin I fit learn from this place? If things no dey happen the way wey you want am to be, ask yourself, wetin be the thing dem wey you dey learn from this particular situation wey you don find yourself? Every situation dey teach person something, either good or bad. E dey teach you something. Either wetin you go need to run away from, wetin you go need to improve on, wetin you go need to stop. Somehow, somehow, e dey teach you one thing. I tell some of my friends dem wey don, you know, some people dem wey don come across my path, wey one way or the other, maybe they don comot for one relationship or the other. I say, "Okay, wetin that relationship teach you?" Some people don stop some kind business based on some kind reasons. I say, "Okay, wetin that experience teach you?" Sometimes you go make some mistakes for life, but that mistake don already dey in place for you to make, so that you go fit get more wisdom for your head, so that at the end of the day, you go become better person. No be everybody wey dey make mistakes dey learn from their mistakes. And that na the reason why they come repeat the same mistake over and over and over again. Why? Because you no first learn from am. So the third point be say you go need to learn from mistakes. Once you don learn from your mistakes, you no go fit easily give up on some certain things dem wey dey for your life. All right? Now, the fourth point, know say there go always be one more opportunity for success. Very important. Na until you close door before that door don close. If you leave that door open, opportunities go always present themselves. Some people go always talk say opportunities come but once. Na for some people. But for some other people, they say opportunities dey come every time. But na only for those people wey don dey prepared for opportunities na go fit attain success. Okay? But always leave one space for your mind, say success fit dey knock for the door. Somewhere along the corner, one good thing go so happen to me. Na be the first point wey we first talk about, maintaining positive attitude. E dey very, very important. Always get that hope say one good thing wan happen, one beautiful thing wan happen. Say another opportunity dey for success for me. No ever reach that point where you don already give up on life, say, "Man, things no fit happen to you, and as e be like this, I don too old, I no fit get some kind correct life again, or I no too sabi things for my head, so I no fit get some kind success for my life." Or no give yourself reasons for failure. No, get more reasons to succeed than more reasons to fail. Give yourself reasons to succeed. Give yourself reasons to make sure say your mind sweet you. No be the ones wey dey happen for your life wey no too pure. Comot your eyes for the things dem wey no too pure for your life and focus more on the things dem wey dey happen well for your life. Over this day, during the week on Wednesday here, I do my birthday. And at a point, I got to stop, say, okay, wetin be the things dem wey I dey thank God for wey don dey happen for my life? Make I even comot my eye for the things dem wey never happen, or for the things dem wey no dey waka well. But wetin be those things dem wey I fit thank God for? I come dey list them. I say, I get eye, I fit see. I get nose, I fit breathe. I get mouth, I fit speak, I fit talk. I no be deaf and dumb. You know, I get ear, I fit hear. My hands dey work, my leg dey work. Some people dey, na their prayer points be all these things. So always give yourself opportunity to expect good things to happen to you by being thankful. Always dey very, very thankful for the things dem wey you get, and comot eye for the things dem wey you no get. All right? So, know say there go always be one opportunity for success for your life. Always leave that door open, and success go always embrace you. Okay? So, so far, I don talk four very, very important points dem on how you go need to never give up, on things dem wey you go need to do so that you no go give up easily on challenges wey dey always come up for life. And the first point I say, for the first point, maintain positive attitude or develop am. Two, I say learn to embrace change. Three, I say learn to learn from your mistake. And then four, always open that door for opportunities for success. Always open your mind to say success go fit happen for you. All right? So, with this few points of mind, we'll take this sharp, sharp, sharp break. By the time we come back from this break, you know, maybe just watch one thing or the other, just to make everybody mind calm down. Then when we come back, I go do like three other points dem wey you go need, okay, not to ever give up for life. And then we'll continue for the show. All right? So no go anywhere. Na still the late night show. Easy Beat, carry am comot.